panggip ti University of the Philippines School of Archaeology parang ayan ti potensyal ti Innama Heritage Sites iti Cagayan kas panagtuloy ti Panthropocene Project amang bukal iti kanayunan a pakasalitaan iti probinsya. Idadauluan ti UP SOA ti proyekto kabinadang ti probinsyal gobyerno Cagayan Museum and Historical Research Center, Roman Catholic Archdiocese of Cagayan, University of St. Louis Tuguegarao, ken Max Planck Institute of Geoanthropology. Sinukimat dati daan na simbaan ti San Vicente Ferrer iti Solana, Nuestra Señora del Rosario iti Amulong, Santa Agnes Monte Polciano iti Santo Niño Santa Ana iti Bonggi, simbaan ti San Juan Nepomuceno iti Pamplona, ken San Miguel Archangel ijay Gataran. Sinurangkaran ti grupo ti kagimungan tapno maipakaammo kadagiti umili at dagiti panagkali da kadagiti naso ka lugar kat saan at treasure hunting akas iti masansan nga atapan ti lokalidad. Sigon iti Cagayan Museum napatag ti naso a proyekto tamang ipakita rito iti nabaknang a kultura ti Cagayan. Maguyguy pay dagiti residente ang makitinulong datapno at adapay ay may amaywanan ti aglawlaw.